Lub sij hawm thaum yawg Paj Koob hais nrog Yawg Kob tsis yuav lawm, ces yawg Paj Koob thiaj li thau hlo nws rab ntaj mas ci nplaim ntsuab xiab xwb. Yawg Paj Koob thiaj li ya plaws tsuav tib teg tuaj mus rau nraug Yawg Kob. Thaum no nraug Yawg Kob lub cev tawg nrov poog ua nws thaw plawv ua ciav nraug Yawg Kob lub cev rov qab txia ntshis los yog tib tug dab pob zeb hluav taws mas loj li loj siab li siab lawm xwb. Thaum ntawd tus dab pob zeb lossis yog tus dab hluav taws no tsuj qhov twg mas yeej ua rau av mas nrov deeg daws thiab qawj qeeg tuaj mus lawm xwb ntag. Thaum no tus dab pob zeb thiaj li ya plaws npuaj tib teg tuaj rau Paj Koob Txhim. Yawg Paj Koob Txhim thiaj li tib plhaw ya nto plaws rau puag saum tus dab pob zeb lub taub hau, los mus tsuj tib teg rau ntawm tus dab pob zeb ntawm lub taub hau ntawm taub pliag ntawd. Tus dab pob zeb thiaj li muab nws sab tes los mus npuaj tib teg rau puag saud thiab. Tiam sis mas thaum ntawd yawg Paj Koob twb ya ntswj pes lees, tsuav nws rab ntaj tib teg ntob nkaus rau tus dab pob zeb lub nraub qaum ua txim mas tawg liab vog, xa ua rau tus dab pob zeb mas ntog pes coog rau puag tom hauv ntej lawm xwb. Paj Koob Txhim thiaj li ya plaws txawb ntua rau puag tom no muaj nkaus li ob lub quaj tsev deb. Tus dab pob zeb thiaj li tig kiag los mas nws chim siab heev. Thaum ntawd tus dab pob zeb thiaj li tsa hlo nws sab tes npuaj tag nrho zog rau hauv av. Cov av mas muaj peev xwm tawg nrov pig pig poog poog tuaj rau puag tom Paj Koob Txhim lawm xwb. Thaum ntawd Paj Koob Txhim thiaj li tsa hlo nws rab ntaj rau saum ntuj ci nplaim ntsuab xiab nkaug tib teg ntsia nkaus rau hauv av, xa ua rau cov av ntawm uas Paj Koob Txhim nyob ntawd mas tawg nrov pig poog tuaj cug nkaus rau tus dab pob zeb cov thiab. Uas yog thaum no nkawd siv nkawd cov txuj ci tuaj mus sib tim sib tua sib tawm tsam li ntawd, txawm pom tawg nrov poog hauv nruab nrab ua nws txim mas tawg liab vog ncho pa dub nciab, ua rau nkawd ob leeg sawv ntse ntsoog qhov qub xwb. Koj los yeej tsis tau ntshai kuv, kuv los yeej tsis tau ntshai koj kiag li thiab ntag. Thaum ntawd kiag xwb Paj Koob Txhim thiaj li hais kiag rau nraug Yawg Kob uas yog tus dab pob zeb ntawd hais tias, hais li no rau koj xwb me tub Yawg Kob, yog koj yuav tsum ces cia li tsum, yog koj tseem tsis tsum thiab, kuv yuav tsis tseg koj li ntag, koj tsis txhob tu siab rau kuv. Txawm hnov teb tib tug laus tsawv tuaj hais tias, koj muaj txuj ci heev npaum li twg? Koj cov txuj ci nyob nyuag li koj xwb los sav, kuv yeej tsis tau ntshai koj kiag li. Thaum ntawd tus dab pob zeb thiaj li ya plaws tuaj, Paj Koob Txhim thiaj li txheev zoj nws peb zaj khawv koob tshuab kiag mus rau nws rab ntaj cug nkaus tua tib teg tuaj mus xwb. Tawg nrov poog ua rau tus dab pob zeb thaw plhaw ya plaws poob nrov poog rau puag nram tiaj, ua rau av mas ya tsis nqug ho zom tob tsis tob. Tus dab pob zeb sawv tseeg los ua cas ntawm nws hauv siab ntug rhe ib kab ncho pa lug dub nciab xwb. Vim tus dab pob zeb ntawm no lub cev mas yog hluav taws ci ib ntshua nrov vig voog lawm xwb, tiam sis thaum raug rab ntaj ntawd lawm, ces ua rau tus dab pob zeb ntawd lub hauv siab ntuag rhe ib kab mas liab ploog thiab ncho pa lug tiam sis yeej tsis tawm ntshav li. Yog li no tos nco tus dab pob zeb sawv tseeg los tau xwb, ces Paj Koob Txhim twb ya ntswj pes lees tsuav tib teg tuaj mus ntxiv lawm thiab. Thaum no thiaj li ntob nkaus rau tus dab pob zeb hauv siab ntxiv ua nws ntuag rhe ib kab liab ploog thiab ntag, ua kiag ib tug maim khaub lig nyob kiag rau ntawm tus dab pob zeb lub hauv siab lawm. Ua rau tus dab pob zeb mas ya deb tsis deb poob nrov poog rau puag tod, rov qab txia ntshis rov qab los yog nraug Yawg Kob lub cev tib neeg lawm thiab xwb. Nraug Yawg Kob paub tau hais tias zaum no nraug Yawg Kob yuav tawm tsam tsis yeej Yaj Saub Siv Yis uas yog Paj Koob Txhim lawm lauj. Nraug Yawg Kob thiaj li tib plhaw ya plaws nkag plaws mus rau puag tim lub tsev cuaj tshooj lawm. Thaum no Paj Koob Txhim ya ntxiag mus txog ntua rau puag tid, Paj Koob Txhim qw peb suab kom nraug Yawg Kob cia li coj Paj Tshuaj Nplaim tawm los no, tiam sis mas ntsiag twb to, nraug Yawg Kob yeej tsis coj Paj Tshuaj Nplaim tawm los kiag. Thaum ntawd Paj Koob Txhim chim siab nws thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tsuav tib teg lwg zawg sab puag hauv no mus, xa ua rau lub tsev cuaj tshooj ntawd phua rhe hauv nruab nrab voo nrov voog rau ob sab, ua ciav txawm pom dheev nraug Yawg Kob tuav rawv thiab puag rawv Paj Tshuaj Nplaim ya plaws ntawm lub tsev ntawd tawm plaws mus rau sab nraud, uas yog nkawd twb txia ua ob tug dav dub ya plaws lawm. Thaum no Yaj Saub Siv Yis uas yog Paj Koob Txhim thiaj li txawm txheev zoj nws ib zaj khawv koob muab nws rab ntaj yeem siv los mus ua tau kiag rab hneev ntim, thiab yeem siv tau kiag ib tug xib xub los mus nruab nkaus rau rab hneev ntim. Yaj Saub Siv Yis thiaj li tsom ncaj ncaj rau tus dav dub uas loj zog ntxim li yuav yog tus laus lossis yog tus txiv lawm. Yaj Saub Siv Yis thiaj li tua tib teg nws tus xib xub khawv koob los mus ntob nkaus rau tus txiv dav. Thaum no ua rau tus txiv dav uas tseem tuav rawv tus niam dav ntawd thiaj li ya tsis tau. Thaum mus ntob nkaus rau lawm ces nws thiaj li poob kiv lua los mus. Lub sij hawm ntawd los ua cas tus niam dav txawm cia li poob kiv lua los mus li thiab, npaum nkaus li nws txawm cia li tsis txawj ntxuaj tis li lawm. Yog li no txawm pom khub niam txiv dav ntawd poob kiv lua los mus nrov poob rau puag nram tiaj. Ua cas thaum Yaj Saub Siv Yis ya plaws los mus txog ntua, ua cas tsis yog khub niam txiv dav lawm, tiam sis ob tug ntawd ces kuj txawm yog Nraug Yaj Kob thiab Paj Tshua Nplaim nkawd lawm xwb. Thaum no Yaj Saub Siv Yis thiaj li nqa kiag nws lub txiab neeb ya plaws los mus khwb nkaus nthe ib suab nrov thoij no rau Paj Tshua Nplaim, ua rau Paj Tshua Nplaim ceeb ib plhaw nws mam li feeb meej rov qab los. Thaum ntawd Yaj Saub Siv Yis twb nkaus nws rab ntaj mus rau Nraug Yaj Kob lub caj dab. Ntawm Nraug Yaj Kob hauv siab ntshav yeej ntws si liab ploog thiab ntsia ntseeg ib tug xib xub nyob rau ntawm nws nraub qaum, tiam sis Nraug Yaj Kob tseem tsis tau tuag. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb, Yaj Saub Siv Yis thiaj li hais kiag rau Nraug Yaj Kob hais tias, Me tub, koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb, vim kuv twb hais zoo rau koj lawm koj tsis yuav, yog li no kuv thiaj li tau nqis tes lawm. Tib lub sij hawm ntawd xwb los Yaj Saub Siv Yis kuj tsis tua Nraug Yaj Kob thiab. Yaj Saub Siv Yis kuj hais rau Nraug Yaj Kob hais tias, Kuv yuav tsis tua koj, tiam sis thov kom txij li hnub no mus rau yav tom ntej, koj tsis txhob los tsim plaub tsim ntug, tsim kev kub ntxhov rau neeg yaj ceeb ntxiv lawm. Yog hais tias koj tseem tsis tso tseg, yog kuv rov tau ntsib koj rau zaum ob thiab, kuv yuav txiav koj lub caj dab ntawm ko kom tu nrho ntag. Yaj Saub Siv Yis hais tag nrho li ntawd, ces Yaj Saub Siv Yis thiaj li txawm tuav kiag Paj Tshua Nplaim sab tes, thiaj li txawm tshuab kiag ib suab no ua ciav tus txiv nees huab cua ya plaws los txog ntua rau ntawd. Yaj Saub Siv Yis thiaj li txawm coj Paj Tshua Nplaim nce hlo mus caij kiag rau saum tus txiv nees huab cua. Tus txiv nees huab cua ntxuaj tis nplawg, ces nkawd txawm cia li ya plaws li ntawd mus ploj ntawd rau puag tim qab ntug dub lawm lauj. Lub sij hawm ntawd xwb thaum uas nkawd twb mus dhau lawm, ua rau Nraug Yaj Kob quaj quaj qhov uas nws tsis tau Paj Tshua Nplaim. Nraug Yaj Kob tu tu siab, lub sij hawm ntawd los mob mob Nraug Yaj Kob kawg nkaus li thiab, vim tus xib xub los tseem ntsia ntseeg rau ntawm Nraug Yaj Kob nraub qaum. Yog li no Nraug Yaj Kob thiaj li txawm ua tiag nkag nkag mus txog rau puag tom ib lub qab zeb, ces Nraug Yaj Kob thiaj li tau mus tuag nyob rau puag tom lub qab zeb tod lawm. Ho nyob li ntawm Paj Tshua Nplaim, lub sij hawm thaum uas tus txiv neeb txiv yaig uas yog yawg Paj Kaub no tuaj ua thaj neeb ntawm no kho tag, ces Paj Tshua Nplaim kuj hnov rov qab los noj mov haus dej, ua rau Paj Tshua Nplaim lub cev rov qab muaj zog tuaj, plhu rov qab tshiab, pis ncauj rov qab liab zoo nkauj tuaj lawm. Tsis ntev pes tsawg xyoo tom qab ntxiv xwb, ces Paj Tshua Nplaim thiaj li txawm mus yuav txiv lawm thiab. Ua cas lub sij hawm thaum Paj Tshua Nplaim twb mus muaj nws lub neej li ntawd lawm, tiam sis Paj Tshua Nplaim pheej ua npau suav pom ib tug hluas nraug, mas tus hluas nraug ntawm no yog ib tug hluas nraug uas zoo zoo nraug kawg nkaus li. Mas nws pheej tab los mus hais rau Paj Tshua Nplaim tas li hais tias kom Paj Tshua Nplaim cia li tsuag tsuag los es nkawd yuav mus lawm, vim nkawd lub caij lub nyoog tsis tos nkawd lawm. Nws laj laj nyob tos Paj Tshua Nplaim li es kom Paj Tshua Nplaim cia li tsuag tsuag los nkawd yuav mus no. Ntuj teb qa tag hmo thaum Paj Tshua Nplaim tsim dheev los, ua cas txias zias, hnov tej lub suab kaus vom, tej lub suab plas tob laub quaj quaj puag pem roob puag nram kwj ha tuaj, mas cas ua rau Paj Tshua Nplaim txias txias siab kawg nkaus li thiab. Xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Ab, ua li cas leej twg ne pheej los ua npau suav li no rau kuv tas li xwb, hais tias kom kuv kav tsij tsuag tsuag, nws laj laj tos kuv lawm no. Ua li nws ho yog leej twg tiag, yog ua li cas pheej tab los ua npau suav rau kuv tas li xwb? Ces muaj ib hnub Paj Tshua Nplaim thiaj li txawm muab nws zaj npau suav tham qhia mus rau nws tus txiv. Paj Tshua Nplaim tus txiv thiaj li txawm hais rau Paj Tshua Nplaim hais tias, Ob, koj niam, yog muaj tseeb li koj hais tiag no, ces cia kuv mam li mus nrhiav ib tug txiv neeb tuaj saib seb yog ua li cas tiag koj ho ua npau suav pom li ko tas li. Thaum kom tus txiv neeb ntawd tuaj saib tag, ces tus txiv neeb ntawd thiaj li txawm hais rau Paj Tshua Nplaim hais tias, Me ntxhais, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Tej zaum ntawm ko yog koj qub nkauj qub nraug, yog koj tus qub txiv lossis qub neeg yav tag dhau los, es nws tseem nco nco tshua tshua txog koj, nws thiaj li los ua npau suav rau koj qhia koj li ntawd xwb. Nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Nws tsuas hais li ntawd tag rau Paj Tshua Nplaim thiab Paj Tshua Nplaim tus txiv nkawd xwb ces nws kuj txawm rov qab lawm thiab. Tsuas yog hais tias Paj Tshua Nplaim thiaj li ua npau suav pom li ntawd xwb, tiam sis nws kuj tsis ua rau Paj Tshua Nplaim muaj mob muaj nkeeg. Ces thaum no Nraug Yaj Kob txawm nyob tos thiab tos lauj. Yog li no Nraug Yaj Kob twb nyob tos tos los mus tau ntau lub xyoo tom qab uas Paj Koob Txhim nws twb los laus, ces nws twb tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Ua cas nyob rau ntawm cuaj txoj kev khaub lig os, pom muaj ib tug hluas zaum rawv rau saum ib lub pob zeb tos leej twg. Ua cas hnub ntawd ces Paj Koob Txhim txawm los los txog rau ntawd. Paj Koob Txhim ntsia tuaj mus rau puag tom hauv ntej, ab, zoo yam tus hluas ntawd kuv twb yuav paub los sav. Thaum Paj Koob Txhim los ze zuj zus, nws mam li pom hais tias tus ntawd ces yog Nraug Yaj Kob xwb. Paj Koob Txhim los txog ntua ces Paj Koob Txhim thiaj li hais rau Nraug Yaj Kob hais tias, Ob, me tub, kuv xav hais tias yog leej twg no, ua ciav yog koj los sav. Ua li cas koj haj tseem nyob rau ntawm thaj chaw no tos leej twg thiab nyob ntawm no ua dab tsi? Ua li cas koj haj tsis mus thawj thiab? Nraug Yaj Kob quaj quaj, Nraug Yaj Kob thiaj li txawm teb hais tias, Ob, Yaj Saub Siv Yis, yog koj los sav, ua cas koj txawm sim los lawm? Koj los es koj puas pom Paj Tshuaj Nplaim thiab koj puas paub hais tias ua li nws nyob li cas lawm xwb? Thaum Nraug Yaj Kob nug li ntawd mus rau yawg Paj Koob Txhim, ces Paj Koob Txhim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, me tub, yog koj nyob tos me ntxhais Paj Tshuaj Nplaim xwb no ces koj tsis txhob nyob tos lawm mog, vim koj tus Paj Tshuaj Nplaim ces luag twb mus muaj luag neej, luag twb mus muaj luag dab luag qhua lawm. Tsis tas li ntawd xwb los ib qho ntxiv mas nws kuj tseem hluas, hnub nyoog los tseem yuav nyob ntev, mas xyov koj tseem yuav tos pes tsawg xyoo ntxiv os me tub koj thiaj yuav tos tau nws. Qhov zoo tshaj plaws ces koj cia li mus thawj thiab lawm xwb, es thiaj li yuav tsis lig rau koj nawb mog me tub. Thaum uas Paj Koob Txhim hais li ntawd mus rau Nraug Yaj Kob ces Nraug Yaj Kob quaj quaj. Nraug Yaj Kob thiaj li txawm teb rau Paj Koob Txhim hais tias, Kuv yuav tsis mus thawj thiab os, txawm yuav nyob tos ntev npaum li twg los kuv yeej yuav tsum nyob ntawm no tos, kom txog rau thaum uas Paj Tshuaj Nplaim los kuv mam li nrog Paj Tshuaj Nplaim wb mus thawj thiab ua ke xwb. Vim Paj Tshuaj Nplaim nws twb yog kuv tus tav, yog tus neeg kuv hlub, ces kuv yuav tsum tos kom tau nws xwb. Es yog hais tias koj maj ces koj kav tsij mus Yaj Saub Siv Yis. Thaum ntawd Nraug Yaj Kob quaj quaj thiab nws txawm hais li ntawd mus rau Yaj Saub Siv Yis. Ces Yaj Saub Siv Yis uas yog Paj Koob Txhim thiaj li txawm teb ntua thiab hais rov qab mus rau Nraug Yaj Kob hais tias, Ua li ntawd nawb mog me tub, yog koj tsis mus no ces koj mam li nyob ntawm no tos, seb ua li thaum twg nws mam li los es nej mam li mus thawj thiab ua ke mog. Nyob li ntawm kuv ces niag laus lawm thiab ces ntshe kuv yuav maj mus thawj thiab lawm lauj. Thaum uas Yaj Saub Siv Yis hais li ntawd tag mus rau Nraug Yaj Kob, ces nws thiaj li txawm mus mus taug txoj kev ntawd rau puag pem ub lawm xwb, mus ploj rau puag pem lawm. Nraug Yaj Kob txawm nyob rau ntawm lub pob zeb cuaj txoj kev khaub lig ntawd tos, ua ciav txoj kev sab nrad los muaj tib neeg los mus, txoj kev sab pem los muaj tib neeg los mus, sab tod sab tid, sab nrad qhov twg los muaj tib neeg tuaj mus li lauj. Tiam sis yeej tsis muaj ib tug twg uas yog Paj Tshuaj Nplaim li. Nraug Yaj Kob nyob tos lub caij lub nyoog dhau mus lawm zuj zus tsis pom Paj Tshuaj Nplaim rov qab los. Ces nyob muaj ib hnub Nraug Yaj Kob thiaj li txawm tau mus thov tus tim tswv ntuj ntawd hais tias, Tim tswv ntuj Yawm Saub, kuv thov ib yam dab tsi thiab puas tau? Yog li no tim tswv ntuj Yawm Saub thiaj li txawm teb hais tias, Me tub, ua li koj xav thov dab tsi tiag? Thaum ntawd kiag xwb Nraug Yaj Kob thiaj li hais rau tswv ntuj Yawm Saub hais tias, Txiv Yawm Saub, kuv thov koj, kuv xav mus saib Paj Tshuaj Nplaim thiab puas yuav tau, hais tias nws nyob li cas lawm xwb, ua li cas kuv twb los ntev tag npaum li no los ho yuav tsis pom nws los li. Ces txiv Yawm Saub txawm teb hais tias, Tau kawg los mas, tiam sis koj mus zaum no mas koj yuav tsum ua zoo xwb lauj, koj tsis txhob ua phem rau nkawd kiag li. Yog koj tseem ua phem rau Paj Tshuaj Nplaim lawm thiab, mas kuv yuav muab ib lub txim noj ntxiv rau koj thiab ntag. Yog li no, thaum uas Nraug Yaj Kob hnov li ntawd tag, Nraug Yaj Kob thiaj li txawm tau lees lus thiab teb hais tias ua li ntawd. Yog li lub sij hawm ntawd txiv Yawm Saub thiaj li tau tso cai rau Nraug Yaj Kob rov qab nqis los mus nrhiav thiab los mus saib Paj Tshuaj Nplaim ua lub neej nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Yog li Nraug Yaj Kob txawm nqis los, nws txawm yuj lawv liag ib qho mus dhau ib qho, txia ntshaw ntshis ua me huab me cua ya yuj li plaws ib qho mus dhau rau ib qho, hla roob hla hav. Ua ciav Nraug Yaj Kob txawm ya ya mus lauj. Nraug Yaj Kob txawm mus txog rau ntawm ib lub zos, lub zos ntawd tsis yog ib lub zos loj loj, nws yog ib lub zos me me muaj li kaum tawm yim lub qhov muag tsev nyob rau hauv xwb. Ua ciav nyob rau tag kis ntawd, txawm pom ib tug poj niam Hmoob tseem hluas hnub nyoog thaj tsam li 30 lub xyoo xwb. Nws txawm tawm tuaj mus pub qaib pub npua rau ntawm qab tsib taug, hnub tawm liab pliv tim npoo roob. Ua ciav txawm tuaj ib nthwv cua nrov voog nrhau plaws, pom nws cov plaub hau mas ntxhee yees xwb. Tus ntawm no tsis yog leej twg, nws ces txawm yog Paj Tshuaj Nplaim xwb. Ua ciav lub sij hawm thaum uas Nraug Yaj Kob pom dheev li no nws zoo siab hlo, ya plaws los rau ntawm Paj Tshuaj Nplaim no, tiam sis ho pom dheev ib tug me nyuam tub tawm plaws sab hauv tsev tuaj khiav sab ntws los mus txog ntua tuav kiag Paj Tshuaj Nplaim sab ceg uas yog ntawm nws lub hauv caug, hais rau Paj Tshuaj Nplaim hais tias, Niam, koj tuaj pub qaib los? Los kuv nrog koj pub qaib thiab os. Thaum Nraug Yaj Kob pom dheev li ntawd xav zoj hauv nruab siab hais tias, Ua, Paj Tshuaj Nplaim twb los yuav txiv es nws twb muaj ib tug me tub loj luaj li no lawm los? Paj Tshuaj Nplaim tus me tub no hnub nyoog thaj tsam li 5 lub xyoos lawm uas paub paub tab kawg nkaus li, ua rau Nraug Yaj Kob ntse dheev lub kua muag ntws si. Ua cas txawm pom tawm plaws tshwm plaws sab hauv tsev tuaj thiab yog Paj Tshuaj Nplaim tus txiv. Ncaj qha los mus txog ntua rau ntawm Paj Tshuaj Nplaim, qawm liag Paj Tshuaj Nplaim, Koj niam, koj pub qaib puas sab koj thiab na? Hais kiag li ntawd xwb ces Paj Tshuaj Nplaim twb nia kiag nws tus txiv ib pas ntawm sab plhu lawm. Koj txiv, tsis sab thiab os, pub qaib xwb. Ua li me tub neb tawm tuaj ua dab tsi na? Ua cas thaum ntawd Nraug Yaj Kob txawm pom Paj Tshuaj Nplaim pab niam txiv tub li no sib hlub sib tawg, ua rau Nraug Yaj Kob txawm cia li mob siab ceev ceev chim siab npau taws ceev ceev lawm lauj. Ua li cas yuav mob siab tag npaum li no tus neeg yus hlub es ho yuav mus hlub lwm tus tag npaum li ntawd lawm. Nraug Yaj Kob thiaj li ua huab ua cua mas nrov vij vij vooj vooj npaum nkaus li tej vaj tej tsev ntawd twb yuav ya li ntag. Muaj peev xwm ntsawj thiab tshuab tuaj mus ua rau lawv peb niam txiv tub ntawd mas thaub qab pes ncho twb yuav luag vau thiab. Thaum ntawd kiag xwb ces Paj Tshuaj Nplaim tus txiv thiaj li txawm puag kiag nws tus me tub. Yog ua li cas cua daj cua dub ho yuav mus loj tag npaum li no koj niam, tsuas tsuas peb cia li nkag mus lawm hauv tsev, ntshe nag yuav los lawm pob. Thaum ntawd tus leej txiv thiaj li txawm coj kiag Paj Tshuaj Nplaim thiab nws tus me tub, lawv peb niam txiv tub thiaj li nkag plaws khiav si los mus rau hauv tsev muab lub qhov rooj kaw kiag rau lawm. Ua cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb cua mas loj tsis loj nplawm ntxiag nrov vij vooj tuaj mus rau lawv lub tsev, mas ntsia rau puag saum tej nqeeb tsev ces tshuav ya lawm xwb. Muaj tej cuam nqeeb uas lawv khi tsis ruaj ces yeej yog hais tias xa ua rau cuam nqeeb ntawd ya hlo li lawm ntag. Thaum ntawd kiag xwb txawm hnov xob nthe ib teg muaj muaj ceem puag saum ntuj tuaj nrov ntig ntwg, ua rau ntiaj teb nrov deeg daws tam sim ntawd tag nrho li ntawd xwb, ces huab cua txawm cia li tu tus yees tam sim lawm lauj. Thaum no kiag xwb ces txiv Yawm Saub twb mus coj tau Nraug Yaj Kob rov qab los txog ntua rau qaum ntuj lawm. Txiv Yawm Saub thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Kob hais tias, Me tub, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias koj mus koj tsis txhob ua kub ua tshis li no rau koj tus hluas nkauj. Yog koj ua li no rau nws no ces koj yuav muaj txoj kev txhaum no ne, koj tsis nco qab lawm los me tub? Thaum txiv Yawm Saub hais kiag li ntawd ces Nraug Yaj Kob thiaj li txawm txhos caug ntua, Thov txim os txiv Yawm Saub, twb yog hais tias kuv ua lub siab kub dhau thiab kuv khib dhau li lawm es kuv thiaj li cheem tsis tau kuv tus kheej lawm xwb. Thov koj ho zam txim rau kuv ib zaug thiab os txiv Yawm Saub. Thaum ntawd txiv Yawm Saub thiaj li txawm teb ntua hais tias, Zoo lawm qhov kuv los cheem tau koj. Yog hais tias kuv tsis txhob los cheem tau koj thiab tsis txhob los cheem ncas, es yog koj muab Paj Tshuaj Nplaim nkawd lub tsev ntsawj puas tag, mas ntshe zaum no kuv yuav tsum tau rau txim rau koj xwb xwb li ntag lauj. Thaum ntawd kiag xwb uas txiv Yawm Saub twb zam lub txim pub rau Nraug Yaj Kob lawm. Nraug Yaj Kob mam li zoo siab hlo pe kiag txiv Yawm Saub peb pem tag nrho. Yog li no txiv Yawm Saub thiaj li hais rau Nraug Yaj Kob hais tias, Zoo li cas xwb, zaum no koj paub lawm los pom hais tias txoj kev mob hauv tib neeg ntiaj teb zoo li cas? Nraug Yaj Kob txawm teb rau txiv Yawm Saub hais tias, Paub lawm lauj txiv Yawm Saub, zaum no kuv zeem kiag lawm. Tib neeg ntiaj teb txoj kev mob siab ces tsis xav mus yug li lawm os. Vim txoj kev mob siab hauv tib neeg ntiaj teb mas thiaj li yog ib txoj kev mob siab tiag tiag li, thiab yeej tsis xav kom yus yog tus ntsib yus yog tus tau. Vim thaum yus ntsib yus tau lawm ces tib txoj kev xwb, uas yog txoj kev tuag thiaj li yuav pab tau yus lawm xwb. Yog li no txiv Yawm Saub thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Me tub, zaum no koj twb paub lawm ces kav tsij mus zaum rau puag tim lub pob zeb tid tos, ua siab ntev tos kom tau koj tus txij tus nkawm nawb mog. Yog li thaum ntawd Nraug Yaj Kob txawm cia li ua tiag rov qab los mus zaum rau ntawm lub pob zeb qub, rov qab los mus nyob rau ntawm qhov chaw ntawd tos Paj Tshuaj Nplaim lawm. Lub sij hawm twb nyob los mus txog rau thaum uas Paj Tshuaj Nplaim muaj hnub nyoog 60 tawm lub xyoo lawm, Ces Paj Tshuas Nplaim mam li tag lub neej txoj sia. Nyob rau tiam no Paj Tshuas Nplaim twb los mus yug muaj tub muaj ki, muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv. Yog li lub sij hawm caij nyoog thaum Paj Tshuas Nplaim rov qab los mus, ces ua cas Paj Tshuas Nplaim thiab nws tus txiv nkawd txawm sib tuav tes rawv nce tuaj mus lauj. Thaum no Paj Tshuas Nplaim nkawd nce tuaj txog ntua rau ntawm uas Nraug Yaj Kob. Nraug Yaj Kob pom dheev Paj Tshuas Nplaim rov qab los lawm thiab, tiam sis Paj Tshuas Nplaim los zaum no, mas Paj Tshuas Nplaim tuav rawv nws tus txiv sab tes xwb. Thaum los mus txog ntua rau ntawm Nraug Yaj Kob, Nraug Yaj Kob thiaj li txawm sawv tsees khiav sa ntws los mus tuav kiag Paj Tshuas Nplaim sab tes thiab. Nraug Yaj Kob thiaj li hais rau Paj Tshuas Nplaim hais tias, Paj Tshuas Nplaim, koj cia li tso tus neeg ntawm koj sab tes tam sim no. Kuv thiaj li yog koj tug, es los kuv tuav koj tes es wb yuav maj rawm mus, tsam ib ntsis lig rau wb lawm thiab. Thaum ntawd Paj Tshuas Nplaim thiaj li txawm teb ntua rau Nraug Yaj Kob hais tias, Koj hais dab tsi li koj rau kuv na Nraug Yaj Kob? Tus ntawm no yog kuv txij kuv nkawm, vim luag yeej muab cob rau kuv lawm, es yog li no kuv thiaj li tau tuav luag tes los mus li no. Es koj ne, koj txij koj nkawm ho nyob rau qhov twg? Es leej twg muab kuv cob rau koj thaum twg lawm thiab? Yog ua li cas koj hais tias kuv yog koj txij koj nkawm no? Koj cia li txav kev es wb yuav maj rawm mus lawm lauj. Nraug Yaj Kob thiaj li txawm cheem zoj hais tias, Ab Paj Tshuas Nplaim, ua li cas koj nim mus nyob luag ntuj es nim mus yoog luag txuj lawm tiag, es hnub no koj ua tus tsis paub kuv, es koj yeej tsis nco qab txog kuv lawm tiag tiag li los Paj Tshuas Nplaim? Koj thiab kuv wb twb tau cog lus lawm hais tias wb yuav los mus saib seb ua li neeg ntiaj teb txoj kev noj nyob haus zoo li cas no ne. Ua li cas hnub no es koj ho yuav mus ua li koj rau kuv lawm? Kuv twb yog tus uas nyob ntawm koj ib sab, yog koj txij koj nkawm. Ua cas hnub no koj hais tias koj txij koj nkawm yog tus sab tom koj lawm no? Paj Tshuas Nplaim txawm teb ntua hais tias, Tiag tiag li hos, koj sim saib ntawm no seb. Ua cas Paj Tshuas Nplaim txawm thau tau ib daim ntawv hauv duav si los mus cev kiag mus rau Nraug Yaj Kob. Nraug Yaj Kob thiaj li txawm muab saib kiag no, ub, ua ciav daim ntawv ntawd ces txawm muaj Paj Tshuas Nplaim thiab nws tus txiv lub npe sau rau hauv tiag los sav. Uas yog lub sij hawm thaum Paj Tshuas Nplaim tuag ces lawv yeej muab Paj Tshuas Nplaim ntawg mus rau lawv caj ceg, ntawg mus rau lawv dab lawv qhua thiab ntawg mus nrog rau nws tus txiv uas nws tau nyob rau tiam ntawd lawm. Mas yog li no Paj Tshuas Nplaim thiaj li paub hais tias tus ntawm no yog Paj Tshuas Nplaim tus txiv lawm xwb. Ho nyob li ntawm Nraug Yaj Kob ces nws tsuas yog ib tug neeg sab nraud lawm xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb ua ciav txawm hnov dheev Paj Tshuas Nplaim tus txiv thau kiag tau ib daim ntawv los cev kiag rau Nraug Yaj Kob thiab hais rau Nraug Yaj Kob hais tias, Koj hais tias nws yog koj tus poj niam, nws yog koj txij koj nkawm no, ua li sim thau koj daim ntawv los rau kuv saib seb ua li koj puas muaj daim ntawv zoo ib yam li wb daim no thiab. Nraug Yaj Kob thiaj li txawm txais nkaus Paj Tshuas Nplaim tus txiv daim ntawv coj los mus saib ua ciav muaj nkawd ob lub npe thiab muab nkawd txi ua txij ua nkawm nyob rau hauv thiab tiag. Tiam sis nyob li ntawm Nraug Yaj Kob ces nws tsis muaj li lauj. Thaum no Nraug Yaj Kob thiaj li hais tsis yeej nkawd, ces Paj Tshuas Nplaim thiab nws tus txiv nkawd thiaj li tau tuav tes mus lawm. Nraug Yaj Kob ces nws quaj quaj txhos caug rau hauv av xwb, lub zog ntaug nphaws, twb ua tsis tau tes li cas tag nrho. Nraug Yaj Kob xav zoj hais tias, Ua li cas sim me neej no es kuv txawm cia li yuav plam tus neeg kuv hlub muaj lawm tiag tiag li los? Yog kuv tseem plam nws lawm thiab es kuv yuav ua li cas? Kuv yeej tsis xav muaj txoj sia nyob li lawm. Nraug Yaj Kob tsis xav mus thawj thiab nws quaj quaj txawm cia li zaum ntua rau hauv txoj plawv kev, thiab nws txawm cia li tsis mus lawm lauj. Nyob li ntawm Paj Tshuas Nplaim thiab nws tus txiv nkawd, nkawd txawm los mus txog rau ntawm txiv Yawm Saub. Ces thaum no nkawd txawm los mus thov ntaub noj ntawv haus ntawm txiv Yawm Saub thiab yuav mus yug ua tib neeg dua tshiab. Txiv Yawm Saub thiaj li hais rau Paj Tshuas Nplaim hais tias, Me ntxhais Paj Tshuas Nplaim, koj yuav nrog tus ko mus tsis tau na, vim tus ntawm ko tsis yog koj txij koj nkawm, nws tsis yog koj khub. Koj khub mas yog tus nyob rau puag tod. Paj Tshuas Nplaim thiaj li txawm tig mus ntsia no ua ciav txiv Yawm Saub ho taw tes mus rau Nraug Yaj Kob. Ces thaum ntawd Paj Tshuas Nplaim txawm teb ntua rau txiv Yawm Saub hais tias, Ab txiv Yawm Saub, yog ua li cas koj thiaj li hais li ko? Kuv txij kuv nkawm twb yog tus no ne, koj sim ntsia daim ntawv ntawm no seb yog sau kuv tus txij tus nkawm wb ob lub npe rau hauv no tiag. Txiv Yawm Saub co co hau xwb, Tsis tau nawb me ntxhais. Tus ntawm ko tsuas yog qiv los ua koj khub ib vuag dua xwb, mas nws yeej muaj nws txij nws nkawm, nws yeej muaj nws khub nyob tos nws lawm. Yog li no koj txij koj nkawm mas yog tus tod, mas yog li no neb lub khuj los tseem tsis tau tag thiab. Kuv tseem yuav tso neb mus yug thawj thiab ua tib neeg dua tshiab nyob rau tiam tom ntej no ntxiv, mas neb lub khuj mam li tag, neb mam li los nyob tau ywj siab nawb mog. Yog li no koj cia li tso nws tes tam sim no es nws yuav maj rawm mus nrhiav nws txij nws nkawm lawm, tsam ib ntsis nws ho mus tsis ncav lawm thiab. Thaum ntawd mas zoo yam li uas Paj Tshuas Nplaim txawm cia li nco nco nws tus txiv, Ho Paj Tshuas Nplaim tus txiv los txawm cia li nco nco quaj dag liag Paj Tshuas Nplaim lawm xwb, yeej tsis xav tso Paj Tshuas Nplaim mus kiag li. Thaum ntawd txiv Yawm Saub thiaj li txawm hais rau Paj Tshuas Nplaim tus txiv hais tias, Me tub, koj cia li tso Paj Tshuas Nplaim sab tes tam sim no, vim neb yeej tsis yog ib khub. Tsuas yog hais tias luag ua kev cai dab qhuas es luag thiaj li tau muab neb sib txiv ua ke lawm xwb. Koj tsis ntseeg koj sim ntsia tod seb, koj txij koj nkawm nyob rau tod tiag. Ua li cas tus hluas ntawd txawm ntsia zoj rau puag tod no ua ciav txawm pom ib tug poj niam Hmoob zoo nkauj rawv nyob rau tod thiab ntag. Nws mas luag ntxhi tuaj mus rau Paj Tshuas Nplaim tus txiv xwb. Thaum no ces Paj Tshuas Nplaim tus txiv txawm tig los mus hais rau txiv Yawm Saub hais tias, Ab txiv Yawm Saub, yog ua li cas koj hais tias tus poj niam tod yog kuv tus? Vim daim ntawv ntawm no mas twb sau Paj Tshuas Nplaim yog kuv tus poj niam, yog kuv txij kuv nkawm no. Li cas los kuv yuav yuav kom tau Paj Tshuas Nplaim xwb, kuv yuav coj nws nrog kuv mus, es thov koj thiab os txiv Yawm Saub, thov koj qhib qhov rooj ntug rau wb thiab. Thaum ntawd txiv Yawm Saub thiaj li hais ntxiv hais tias, Tiag tiag li hov me tub, kuv tsis tau dag koj. Yog koj tsis ntseeg no koj sim rov qab saib ntawm koj daim ntawv dua ib zaug seb mas los. Thaum txiv Yawm Saub hais li ntawd tag nrho, ces nws thiaj li txawm thau kiag nws daim ntawv coj los mus saib no ua cas lub npe nyob rau hauv ho tsis yog Paj Tshuas Nplaim lub lawm, tiam sis ho muaj ib lub npe sau hu ua Nkauj Xis no lawm thiab. Ob, yog ua li cas Paj Tshuas Nplaim lub npe ho hloov ua Nkauj Xis lawm no? Thaum ntawd nws thiaj li txawm hais rau txiv Yawm Saub hais tias, Ua cas txiv Yawm Saub ho zoo li no lawm? Puas tag no kuv twb tseem pom hais tias yog Paj Tshuas Nplaim lub los sav, ua li cas ho yog Nkauj Xis lub lawm thiab? Yawm Saub thiaj li txawm hais rau Paj Tshuas Nplaim tus txiv hais tias, Me tub, vim koj tsuas nrog Paj Tshuas Nplaim los nyob thiab los txog txij li no xwb, no lawm tod ces koj yuav muaj koj txij koj nkawm, koj yuav taug lawm koj ib txoj kev, taug lawm koj ib txoj kab. Ho Paj Tshuas Nplaim yuav tsis raws koj qab lawm na, nws yuav mus nws ib qho lawm thiab. Es koj kav tsij mus lauj, tsam koj poj koj sev tos tos koj lawm os me tub. Ua cas thaum ntawd ces txawm ua zoo yam li uas Paj Tshuas Nplaim tus txiv lub siab lub ntsws txawm cia li hloov pes hlo lawm ntag. Yog li no nws txawm cia li tso plhuav Paj Tshuas Nplaim sab tes, txawm cia li ncaj qha mus rau puag tom tus poj niam tod lawm. Ua rau Paj Tshuas Nplaim lub siab mos mob khim rhe xwb, Koj txiv, koj txawm yuav mus tiag tiag li lawm los? Paj Tshuas Nplaim quaj rhi hais li ntawd los zoo yam li nws tus txiv twb tsis tig rov qab los saib Paj Tshuas Nplaim li lawm. Thaum ntawd txiv Yawm Saub thiaj li hais rau Paj Tshuas Nplaim hais tias, Me ntxhais, tig los ntawm no seb, yog ua li cas koj yuav tsis nco qab li lawm? Thaum ntawd Paj Tshuas Nplaim thiaj li tig kiag los, ces txiv Yawm Saub thiaj li txawm muab ib tsev nplooj coj los mus ntub rau ib co dej, coj los mus peb nplawg rau saum Paj Tshuas Nplaim lub taub hau ntub nws ib ce tag nrho xwb. Ua li cas Paj Tshuas Nplaim nws mam li xeev plhawv thiab hnov thiab paub tag nrho ib puas yam tsav, nco tau tag txhua yam txhua tsav lawm lauj. Txiv Yawm Saub thiaj li hais rau Paj Tshuas Nplaim hais tias, Koj tsis nco qab koj txij koj nkawm, tsis nco qab tus neeg koj hlub lawm puas yog? Yog ua li cas koj ho yuav tso nws nyob ib leeg li no? Paj Tshuas Nplaim tig ntsia rheev os, pom Nraug Yaj Kob sawv nyob quaj quaj rau puag tod tig nraub qaum tuaj xwb. Paj Tshuas Nplaim lub siab mob khim rhe, Niam, tus neeg kuv hlub, Nraug Yaj Kob nyob rau puag tod tiag los sav? Thaum no mas lub siab mas nws mob ib zaj ib zaj lawm xwb. Paj Tshuas Nplaim txawm cia li khiav si mus rau puag tom Nraug Yaj Kob lawm lauj. Nraug Yaj Kob quaj quaj ua ciav txawm hnov leej twg hu ib suab tom nraub qaum tuaj hais tias, Nraug Yaj Kob. Nraug Yaj Kob hnov rheev nws thiaj li txawm tig ntsia kiag no ua ciav Paj Tshuas Nplaim sawv nyob rau puag tod. Nraug Yaj Kob thiaj li sawv tsees los mus, Paj Tshuas Nplaim, es koj twb nrog koj tus txiv mus lawm ne? Yog ua li cas koj haj tseem los txog rau ntawm ko thiab? Paj Tshuas Nplaim tsis hais dab tsi, pom nws lub kua muag ntws si khiav si los mus qawm liag Nraug Yaj Kob lawm xwb. Quaj rhi nrov nrov rau hauv Nraug Yaj Kob lub xub ntiag, hais rau Nraug Yaj Kob hais tias, Nraug Yaj Kob, ua li cas kuv yuav nco koj ua luaj li no? Es kuv nim nco qab tsis tau koj li lawm, koj puas paub hais tias kuv hlub thiab kuv nco koj npaum li cas? Koj thiaj li yog tus neeg kuv hlub tshaj plaws nyob rau hauv lub ntuj lub teb no xwb, es yog tsis muaj koj lawm kuv yuav ua li cas? Thov koj tsis txhob ncaim kuv mus Nraug Yaj Kob. Yog li no Nraug Yaj Kob thiaj li teb hais tias, Ua li koj nco tau lawm los? Paj Tshuas Nplaim thiaj li teb hais tias, Kuv twb nco tau tag lawm Nraug Yaj Kob. Lub sij hawm ntawd mas ua rau Nraug Yaj Kob thiab Paj Tshuas Nplaim nkawd mas zoo siab tsis txawj tag li. Ces thaum ntawd Nraug Yaj Kob thiaj li hais rau Paj Tshuas Nplaim hais tias, Yog li ntawd ces Paj Tshuas Nplaim, nyob rau zaum no wb tsis txhob mus thawj thiab ua tib neeg ntxiv lawm, es wb yuav mus nyob rau wb qub teb qub chaw lawm xwb, wb thiaj li tsis muaj txoj kev mob siab ntsim plaws, wb thiaj li yuav tsis tau sib nrug ntxiv lawm Paj Tshuas Nplaim. Paj Tshuas Nplaim los kuj teb rau Nraug Yaj Kob hais tias, Ua li ntawd los mas Nraug Yaj Kob, kuv los pom zoo ib yam li koj hais thiab. Ces thaum ntawd Nraug Yaj Kob thiab Paj Tshuaj Nplaim nkawd ob leeg thiaj li txawm sib tuav tes ncaj qha los mus txog ntua rau ntawm txiv Yawm Saub. Thaum ntawd nkawd thiaj li hais rau txiv Yawm Saub hais tias, Txiv Yawm Saub, ntshe wb yuav tsis kam nqis mus yug ua tib neeg dua ntxiv nyob rau tiam tom ntej hauv ntiaj teb lawm. Ntshe wb yuav rov qab mus rau wb qub teb qub chaw thiab wb twb zeem lawm lauj txiv Yawm Saub lauj, es ntshe wb yuav tsis rov qab mus lawm thov koj thiab. Ces txiv Yawm Saub txawm teb ntua mus rau Nraug Yaj Kob thiab Paj Tshuaj Nplaim nkawd hais tias, Ub, tsis tau neb ob tug me nyuam, vim neb lub khuj tseem tsis tau tag, mas yog li ntawd kuv yuav tso neb mus ywj siab li ko tsis tau. Txawm li cas los kuv yuav tsum tau xa neb rov qab mus yug ua tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb dua ib zaug ntxiv, mas neb lub khuj mam li tag, neb mam li tau nyob ywj siab na mog. Yog neb ua li ko ces neb tau quab yuam peb txoj kev qaum ntuj lawm, mas yog li no nws tseem yuav muaj txoj kev txhaum loj tshaj qhov no lawm thiab. Yog li ntawd ntshe kuv yuav pab tsis tau neb na mog ob tug me nyuam. Nraug Yaj Kob thiab Paj Tshuaj Nplaim nkawd thiaj li txhos caug ntua rau hauv av, Thov koj thiaj los mas txiv Yawm Saub, vim wb tsis xav sib nrug sib ncaim ntxiv, thiab wb tsis xav sib plam ntxiv lawm. Txoj kev mob no ces twb mob txaus nkaus li lawm txiv Yawm Saub es thov koj thiab. Txawm nkawd yuav thov thiab pe npaum li twg los txiv Yawm Saub tsuas hais tib lo lus qub xwb. Yog nkawd ua li ntawd ces nkawd haj yam yuav muaj lub txim txhaum loj tshaj qhov qub tuaj lawm thiab. Yog li no txiv Yawm Saub thiaj li tsis cia nkawd ua ywj li nkawd lub siab. Thaum ntawd nkawd kuj yog hais tias thov heev kawg nkaus rau txiv Yawm Saub, ces txiv Yawm Saub thiaj li muab ob nqe lus mus rau Nraug Yaj Kob thiab Paj Tshuaj Nplaim nkawd hais tias, Yog neb nqis mus yug ua tib neeg dua tshiab rau hauv ntiaj teb, ces tsuas muaj ib tiam rau neb lawm xwb. Tom qab ntawd ces neb twb tau nyob ywj pheej lawm, tiam sis yog neb tsis kam nqis mus yug dua tshiab nyob rau hauv ntiaj teb, ces kuv yuav muab neb sib nrug kom txwm li peb tiam tom ntej no ntxiv, mas neb mam li tau los mus nyob ua ke, seb neb yuav xaiv txoj twg lawm xwb. Thaum ntawd lauj, ua cas haj tseem yuav ntev tshaj qhov no lawm thiab. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab hais tias yog npaum li ntawd lawm ces cia Nraug Yaj Kob thiab Paj Tshuaj Nplaim nkawd rov qab los mus yug ua tib neeg dua tshiab nyob rau hauv ntiaj teb no. Lub sij hawm caij nyoog ntawd txiv Yawm Saub thiaj li tau muab nkawd xa rov qab los mus yug dua tshiab nyob rau hauv lub ntiaj teb no dua lawm thiab. Ces txawm nyob rau hauv ib lub zos los kuj txawm muaj ib niam txiv ntsuag uas tus leej txiv los yeej yog tub ntsuag ho tus leej niam los nws yeej yog ntxhais ntsuag thiab xwb. Yog li no yeej tsis muaj kwv muaj tij, yeej tsis muaj neej muaj tsav, nkawd lam sib sau los mus ua lub neej xwb. Thaum no ces nkawd kuj txawm los mus yug muaj ib tug tub thiab ib tug ntxhais. Yog li no thaum tus tub thiab tus ntxhais ntawd nkawd loj hlob tuaj es nyias mus muaj nyias neej tag, tus tub ces twb mus muaj nyab ho tus ntxhais ces twb mus muaj vauv. Yog li no ces leej niam leej txiv thiaj li txawm hais rau tus tub thiab tus ntxhais hais tias, Me tub thiab me ntxhais, niam thiab txiv yog tub ntsuag ntxhais ntsuag xwb tsis muaj kwv muaj tij. Yog li no niam thiab txiv tsuas yug tau neb ob tug zoo yam li ob tug ntseeb xwb, es yog li ntawd neb yuav tsum sib hlub. Yog li ntawd thaum neb yug muaj tub muaj ki lawm los yuav tsum muab neb tej me nyuam los mus sib qhaib, cia lwm hnub kawm nkawd los mus sib sau ua lub neej es peb thiaj li tau kwv tau tij tau neej tau tsav nawb mog. Vim peb tsawg tsawg kwv tsawg tsawg tij ces yus ntshaw ntshaw luag li. Thaum tus leej niam thiab leej txiv hais li ntawd mus rau tus tub thiab tus ntxhais, ces nkawd thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd los mas niam thiab txiv neb tso siab. Nkawd tus tub ces lub npe hu ua Yeej Huam no, ces Yeej Huam kuj txawm mus yuav tau ib tug poj niam lub npe hu ua Paj Dej. Ho nyob li ntawm nkawd tus ntxhais ces nws lub npe hu ua Nkauj Zoo. Nkauj Zoo kuj mus yuav nws tus txiv uas lub npe hu ua Vaj Tuam lawm thiab. Ces thaum no nyias txawm mus muaj nyias neej ua nyias neej li ntawd lauj. Yog li no, ua li cas txawm nyob nyob los mus rau tom qab no, ces Yeej Huam thiab Paj Dej nkawd kuj txawm muaj ib qho me nyuam rau hauv plab lawm thiab. Ho nyob li ntawd uas Vaj Tuam thiab Nkauj Zoo nkawd los kuj ib yam nkaus. Yog li thaum ntawd ob tug me nyuam twb yug tsis tau tawm los, ces Yeej Huam thiab Paj Dej nkawd twb tau coj nkawd tus me nyuam coj los mus qhaib nrog rau Vaj Tuam thiab Nkauj Zoo nkawd tus me nyuam lawm thiab. Yog hais tias ob tug me nyuam hauv plab yug tawm los yog tub huv tib si no ces cia ua kwv tij kwv npawg xwb. Tiam sis yog hais tias ob tug me nyuam hauv plab ho yog ib tug tub ib tug ntxhais, tsis hais yuav yog kuv tus los yog koj tus, leej twg yog tus tub tus ntxhais los xij, yuav tsum muab ob tug me nyuam los sib txis ua txij ua nkawm xwb xwb li. Yog li ntawd Yeej Huam thiab Paj Dej nkawd ces yog tog dab laug lawm, nkawd thiaj li tau muab nyiaj coj los mus qhaib ua ntej. Thaum uas yus twb tsis tau paub hais tias ua li ob tug me nyuam hauv plab es yog tub los yog ntxhais li. Tiag tiag lawm mas yuav tsum yog tus tub tuaj qhaib tus ntxhais mas thiaj li yog. Tiam sis ntawm no vim ntshaw kwv ntshaw tij dhau li lawm, ces cia li mus qhaib ua ntej lawm xwb. Yog li lub sij hawm dhau los mus zuj zus ces thaum no los Yeej Huas thiab Paj Deg nkawd txawm yug tawm los no ua ciav nkawd tus ces txawm yog ib tug me nyuam ntxhais tiag. Ho nyob li ntawm uas Vaj Tuam thiab Nkauj Zoo nkawd tus no ces ho yog ib tug me nyuam tub. Thaum no mas ua rau lawv ob khub niam txiv no mas zoo siab tshaj plaws li. Txawm li cas los xij, txawm neb tug yuav yog tub wb tug yuav yog ntxhais los cov nyiaj ntawd yeej tsis thim, cia muab sib qhaib rau ntawd lawm xwb. Mas lawv plaub tug laus no yuav tsum nco ntsoov lawv tej lus uas lawv tau cog tseg, yog leej twg tseem pauv lus thiab mas yeej tsis tau kiag li no ntag. Ces txawm cia li ua rau lawv sib sib hlub sib pab lauj. Nyob li ntawm Yeej Huas thiab Paj Deg nkawd tus me ntxhais ces nkawd kuj txawm muab tis lub npe hu ua Paj Tshuas Nplaim no. Ho nyob li ntawm uas Vaj Tuam thiab Nkauj Zoo nkawd tus me tub ces nkawd thiaj li txawm muab tis lub npe hu ua Nraug Yaj Kob. Lub sij hawm caij nyoog thaum Paj Tshuas Nplaim thiab Nraug Yaj Kob nkawd loj zuj zus tuaj, twb muab nkawd sib qhaib tag li ntawd lawm, tiam sis mas niam thiab txiv yeej tseem tsis tau qhia rau nkawd paub kiag li. Tab sis ob tug me nyuam ntawm no, thaum nkawd muaj hnub nyoog thaj tsam li peb plaub lub xyoos mus ntawd mas nkawd sib sib ncawg thiab zoo li nkawd twb txawj txawj sib nco lawm. Mas nkawd tuaj sib ntsib sib pom thaum twg los nkawd yeej sib yaum mus ua si, ob leeg mas dhia ua si luag nqhuab npho rov qab vaj tsib taug puv nkwb nkaus. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces cov niam cov txiv los kuj zoo zoo siab thiab. Thaum nkawd loj zuj zus tuaj, nkawd ob leeg twb muaj hnub nyoog li 12 mus rau 13 lub xyoos ntawd lawm. Thaum ntawd ces Yeej Huas thiab Vaj Tuam lawv thiaj li txawm qhia mus rau lawv tus tub thiab tus ntxhais uas yog Paj Tshuas Nplaim thiab Nraug Yaj Kob nkawd hais tias, lawv cov laus twb muab nkawd sib qhaib lawm no, lwm hnub nkawd loj hlob tuaj, ces kom Paj Tshuas Nplaim los tsis txhob mus tham hluas nraug, ho Nraug Yaj Kob los tsis txhob mus tham hluas nkauj, es lawv yuav muab nkawd ob tug me nyuam no los sib txis ua txij ua nkawm no ntag. Thaum nkawd hnov dheev hais tias cov niam cov txiv twb muab nkawd sib qhaib lawm no, mas haj yam ua rau nkawd zoo siab tshaj qhov qub lawm kaum npaug thiab xwb. Ua cas qhia tag ho tsis yog ua rau ob tug me nyuam ntshaus, tiam sis thaum qhia tag rau ob tug me nyuam ces haj yam ua rau ob tug me nyuam zoo siab tshaj tuaj lawm xwb. Ua rau ob tug me nyuam txawm cia li tsis muaj mob muaj nkeeg. Txhua txhua lub sij hawm mas ob tug me nyuam yeej hais lus luag ntxhi rau niam rau txiv lawm thiab xwb. Cia li thaum lawv pom tau hais tias zoo yam li qhia tag rau ob tug me nyuam, mas ob tug me nyuam tseem zoo siab tshaj lawm hov ntau thiab, ua rau cov niam cov txiv los haj tseem zoo siab nrog nkawd huv tib si lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb ua rau Paj Tshuas Nplaim thiab Nraug Yaj Kob nkawd zoo zoo siab. Nkawd tuaj mus ua si ua ke thaum twg mas nkawd yeej hais lus luag ntxhi. Nraug Yaj Kob yeej hais rau Paj Tshuas Nplaim hais tias, cov niam cov txiv twb muab wb sib qhaib tag lawm, ua li koj xav li cas xwb, koj puas kam los yuav kuv thiab? Paj Tshuas Nplaim teb luag ntxhi hais tias, ua li cas kuv thiaj li tsis kam yuav koj na? Ib txwm kuv tsuas pom koj thiab xwb, nrog koj ua si xwb. Kuv twb tsis tau tham hluas nraug li, ces tus kuv yuav nrog nyob ces yog koj xwb los mas. Hais li koj hais ko tsis yog hais tias koj ntshai kuv, koj tsis kam yuav kuv los? Nraug Yaj Kob kuj teb ntua hais tias, tsis yog li ntawd, tab sis kuv ntshai tsam kuv nyiam nyiam koj es koj ho tsis nyiam kuv xwb os. Paj Tshuas Nplaim txawm teb hais tias, kuv nyiam koj hov, kuv nyiam koj tshaj plaws li, koj puas paub? Nkawd hnub nyoog li 12 13 lub xyoos xwb, piav txoj kev sib hlub kev nkauj kev nraug mas muaj ceem thiab muaj nuj nqis tshaj plaws rau nkawd ob leeg, nkawd mas sib hlub heev li. Ces twb nyob nyob li ntawd los mus txog ntua rau thaum nkawd ob leeg twb muaj hnub nyoog li 15 lub xyoos tiav nkauj tiav nraug lawm. Yog li no, lawv cov niam cov txiv thiaj li txawm tau muab Nraug Yaj Kob thiab Paj Tshuas Nplaim nkawd coj los mus sib txis ua txij ua nkawm. Ces nkawd thiaj li txawm tau los mus sib sau ua lub neej nyob rau lub sij hawm thaum nkawd tseem hluas hluas li ntawd lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no, ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Mas nws kuj tseem yog ib ntu uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.